Dini kan majakét iraga madoplang to. Tumbén ngigel di kulkasé béda. Nggih, swastiastu sareng sami. Wih, atenga limané macelep sing nyidang nyakupang lima. Tapi luar biasa, astungkara, suécan Ida Betara, polih tiang ayah iriki ring ajeng, dumadak dumadik napi yadnya nglinggihang Ida Betara sané sampun mantuk gumanti saking sunia Ida nyuryanin jagat Batur, pamekas jagat Bali, duén iraga sareng sami gumanti kénak rahayu sareng sami to. Pang konyo ajak seger, pang onyo ajak rahayu. Terus dini kan di Batur gumi hébat. Waktu pelebon Ida, peh, belus-belusan. Akuban gumi Bali, mara buka HP TikTok, buka Batur. Buka Instagram, Batur. Buka apa namanya Facebook, Batur. Buka kamar, Batur. Buka TV, Batur. Mara buka kurnané jeg Gunung Agung, jeg Gunung Batur tepuk. Artiné Batur to. Né spirit iragané jak makejang. Sangkala cara mangkin, mangkin duasa becik, Ida Betara sampun malinggih, pang iraga nyidang pakedék pakenyuk, titiang mriki ngaturang ayah, ngajak semeton mara ka diki boéran. Wah, ramé pengayah di jaba ada. Ané dini ada. Ané di pura lén. Ané di pura Ida lén. Ané di jalan pecalangé lén. Wah. Pecalangé, "Maju, maju, maju." Sigak. "Maju, Pak." Sing ada macet. Tiang ayah, "Oh, ayah, mundur, mundur, mundur." Bin mundur parkir, man VIP, Pak. Makejang ngenca, Pak. "Oh, nggih, mriki, mriki." Wah, di belakang, lewat gang to. Ané misi lampu to. Iraga paling kéné liu ajak 14 ngantré to. Onyo ané ngantré, ada ibu-ibu ngantré cara ngigel rejang kéné. Pas karuan to dingin guminé to. Ah, kalau diki semetoné diki majakét, tiang biasa sing majakét to. Di belakang pecerah kerauhan ada. Agetné di Balé Serbaguna kapica galah, coba di parkir bang galah, belangsung mengkiusut. Bisa sing bakat mengalih panaké ngenceh. Busan uli ditu ngenceh makelo tiang alih-alih, dija panaké jeg cara kéong. Mapepelan to, karena situasi. Tapi biarpun bagaimana, dingin pun sudah atur, tetapi kebersamaan kita tetap hangat seperti lava Gunung Batur. Biar dingin, tapi kan tetap semangat, makanya tiang mara tangkil mriki, tiang kal ngayah. Oh nggih. Tanggal kuda, tanggal kuda polih galah. Tanggal 7, nggih, tanggal 7, tanggal luwih. Mangkin Ida Betara malinggih bénjang Saraswati. Semoga titiang sareng sami, sareng pragina sané ngaturang ayah, polih pasuécan Ida Betara bénjang mategtegan pada Ida Sang Hyang Aji Saraswati, gumanti tetep titiang prasida ngamargiang seni dan budaya Bali ke seluruh jagat Bali, bukan hanya di Batur, tetapi seluruh Bali bisa titiang aturin ayah ring Ida Betara sareng sami to. Makanya yén di Batur niki nak leluhuré uling Batur to, yén nak ngaturang sarin taun ke Batur. Ada ngusaba Ida Betara, maan ngayah. Tradisiné kuat. Liu naké di medsos matakon, adi bisa ada pelebon jero gedé, gedé sajan. Wih, gedénan kenapa kadén? Makanya tiang japri langsung, jero, jangan berkomentar di medsos. Kalau mau tahu tentang Batur, datanglah ke Batur, minta petunjuk dan minta informasi dari semeton Batur. Baru Anda menjadi orang yang cerdas. Karena liu kadang-kadang anak sing nawang masih komén kangin kaon. Makanya ini tiang bersyukur, untungnya ada semeton YouTuber yang menginformasikan bahwa begitu besarnya tradisi yang kita miliki di Bali yang harus kita jaga dari kemarin, hari ini, sampai generasi muda yang akan datang harus tetap eksis dengan budaya yang ada di Batur, Tekekangsan. Makanya tiang berterima kasih ke semeton YouTuber. Uling Ida petulangan Ida rauh, kang Ida rauh, jepeh ramé. Uling menékang tumpang ramé. Jani nak kéto. Jani ada apa adané upacara mendak layon Ida ramé. Kayang jani makocokan ramé, bola dil ramé. Artiné ékonomi bangkit karena makocokan itu gaé paling polos. Nah, makocokan itu polos. Yang bertanya minum makocokan gitu. Apa? Ingat-ingat munyin apa ya pesu gitu. Bojog apa sangin. Misi gambaran bojog, kerangda, celuluk. Misi udang ada, magenep misi buaya, bojog pasangin. Kabrong, tek ngenah bojog gitu. Sira bojog, ya, gitu. Pun polos tuh. Gaé paling polos tuh. Nak bola adil, tuh keadilan sejati tuh. Masa bola malaib bisa milu kéné-kéné? Iya, iya, memangné bola ningehang munyi tuh. Nak maceki tuh keren tuh. Maceki tuh keren. Gunung pantikanga. Cina entungan. Oh, cakra juga tuh hebat-hebat tuh. Main dom masih gitu. Main dom nika orang yang spiritual tingkat tinggi tuh. Setiap hari kita main spirit. Mupuk brerong. Wah, cek lengkap, makanya di Bali niki napi alih ada, yang penting apapun itu kita sebagai orang Bali harus tetap bisa menjaga tradisi dan seni budaya, jangan sampai budaya kita kehilangan jati diri di tanah kelahiran kita sendiri. Jadi, ini generasi muda niki tunas yang pada adik-adik tuh. Benehné waktu pelebon ugané edit vidéoné jani yang suka TikTok. Gue tunjukin, gue punya batur. Itu benehné tuh. Jani dengang nak ngabé di tongos lén ten ada. Di tongos lén ten ada, makanya bengong yo. Acara apa nih? Bimiki matakon bé, sira jero gedé nika, karena bang di masyarakat bacaan jero gedé campah. Di masyarakat, yén di Batur tenget. Jumah jangé ada nak mokoh, jero gedé masih ada nih. Bes mokoh itu, ada jelema males ke pura, jero gedé masih orangnya jumah jangé, tapi sing jero niki, ida jero ané mokoh tuh cang ordo anji. Yén né jero gedé jumah jangé, ten linggih ida jero gedé di Batur niki jero gedé, jelema romon gedégin désa nih. Nyangket-nyangket bungut dia. Iya. Icang bo sing tahan ngap. Inggih. Dingin saja nih duri, makanya ngal-ngal pesu. Dingin. Om Swastiastu. Yé, ampunang bengong tiang jelema nénten ja céléng. Niki asli jelema peh luar biasa ngap. Inggih. Penonton ni berkelas. Berkelas. Ada ni betén, ada ni sambil main bola adil, ada makerangkeng tuh. Sing makerangkeng. Nih di tengah. Ya, nu isolasi nih. Oh, kena Covid. Sing dadi pesu. Penjara. Nona nang ngoyong itu manis semangat jemput tenang. Hebat. Hebat nyentuh batur. Batur. You are better. Kan milu ngigel. Sing, sing, duduk itu, ah. Wih. Kan ngigel. Kan negak dini. Duduk itu, ah. Ponak kacang itu, tuh itu. Dini, Kak, dini, Kak. Dini, Kak, dini. Mai, mai, dini. Dini, Kak. Nih. Nih ada aqua, ada jajo, ada dini, Kak. Ponak kacang ini, tuh itu. Ini, Kak, ini. Ngajak keluarga besar sih mainnya. Onyo aja cang mai. Dari umur kecil lah kita tunjukkan apa yang terjadi di Batur, biar di kemudian hari tidak salah penafsiran terhadap tradisi yang dibangun di Batur. Saja. Nih, iya satu, tenang kan? Ngoyong sini, ngoyong. Nah, santai, santai. Adi ngoyong-ngoyong sih, Inam. Nang ujang, iya mau balik, Bang, iya. Bang, ponakan si ada sini. Nih, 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 ngoyong. Kelas kuda jadi, Bos? Kelas telu. SMP. SD. Adan bapaknya tuh? Edi Chandra Negara. Ané bunter selem jelék tuh. Awak sih bunter selem. Ini nih, minum, minum, minum. Minum, minum, minum. Bo, 500 sih nah, bayar nah. Ngemang keponakan otak ci bisnis. Weh, saja cara munyi ci ngap. Batur. Batur. Weh, pelebon dané. Pelebon dané. Wah, viral di seluruh Bali. Ida Dalem de Semara di Klungkung Gedun. Betul. Ané maturan petulangan kang. Ida Cokorda Ubud. Weh, Cokorda Ubud Tedun. Ida Cok Aca, cok ada paling sugih to. Maksudnya? Cok Aca to. Adi Cok Aca sugih? Iya, né ngelah Aca Hardware to. Tulen Cok Aca lén ané ngelahang Aca Hardware tulen jeneng ci. Cok Raka Kertiasa. Bener. Oh, ida cok ada gedé. Ané jadi arsitek daripada petulangan dan juga badé. Badé. Badé dikerjakan oleh para sangging, para tukang, dan generasi-generasi di Batur. Wih, luar biasa. Hebat. Makanya cang heran. Ané Ané anggon cang heran bukan hanya badé yang sangat luar biasa. Apa? Ané anggon cang heran semangat pecalang. 5 bulan pecalang ngayah sing kenyel-kenyel demi untuk Batur yang kita cintai biar aman proses pelebon dané. Tepuk tangan untuk pecalang dulu. Semengan, Batur. Siang, ulih, manjus, bin langsung bin mai. Nak Batur bumi gedé. Gedé. Yé, uli di pelinggih ida. Ané ngancengin jagat Batur pinaka raja dané Jero Gedé. Pinaka raja. Jero Gedé. Jero Gedé. Gegamelané adané. Apa gegamel? Gong Gedé. Sesolahané. Gong sesolahané. Baris Gedé. Yén suba ngortoang Batur, mula harus gedé-gedé. Ngomongang gumi gedé, danu to pas luar biasa. Kéngkén? Apa isin danuné to? Yéh. Yéh, dija pelaib yéh to? Ngujang yéh melaib? Yéh, yéh to melaib ke jagat Bali, sagala nyidang makmur bumi Bali karena ada Ida Betara Déwi Danu. Sumber air di Bali né. Sumber kehidupan air. Ada dini. Di Batur. Wih. Yén sing ada Batur, iraga di Tabanan sing nyidang ngelih yéh. Yé, gumi ané biasa melihat-lihat orang kan di Batur. Apa to? Penelokan. Oh, di Batur biasa. Yén nengok-nengokin dén di Batur lho. Tuh tongos pelekadan jelema di daerah Batur. Apa to? Songan. Maksudnya? Nak songan to. Oh, di song. Yé. Nak matrisandia melajah di Batur. Apa? Om bhur bhuwah swah tat sawitur warenyam toya devasya wari. Toya devasya. Menjadi panak cai gitu. Bhargo devasya dhimahi gitu. Yo lén samantrané. Toya devasya bin mani ajaka nginep ditu gitu yo. Santai kada awas si mantrané, jangan mantra dipakai mainan begitu, Cok. Saya ora ajahin panak ci mantra. Panak cangé panak sampi. Di, adi bisa panak sampi ci, jangan meremehkan ci lah panak itu. Ci karena di mangku jumah ajahin mantra. Apa ajahin ugané kan sing nawang sejarah panak cangé lekad. Inggih. Panak cangé lekad. Hah? Lekadé tawang dija? Iya. Ih, kada ci di rumah sakit. Dija lekad? Di bandara. Wih, sombong. Diajak ke rumah sakit, kurenan cang mangkin melahirkan, takonin dokternya, "Pak, Pak, bagaimana istri saya?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," kata ketuban, kata. Ci sing ngerti konsep keluar ketuban to artinya mau pesu yéh nyom. Oh gitu, makanya jani begitu lahir ternyata panak cang infeksi. Adi bisa? Karena méméné hepatitis. Oh, kalang panak ci tertular. Panak kena kéné dokternya ngomong, "Pak Sengap, jangan dikasih ASI anaknya ya, kasih susu saja." Oh, berarti da bang minum ASI mémé kurenan ci. Ah, da bang ya nyonyo kasih susu saja. Men dija ci ngalih? Paling cang ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Adi di susu? Ané ada susu Bendera, susu Denko gitu. Susu saja. Sing maksud suster, da bang ASI kasih susu saja yang ada di supermarket. Susu. Sing ada susu saja berbaca cang susu Bendera, susu Denko, susu Indomilk, sing ada susu saja. Né bukéné lekadné yén bo ci gedé, cang sedeng, né break. Aduh, masuk. Né, né, anggo, né, anggo. Oh, né luung, né luung. Oh, né kerasan né. Ah, kéné nah sarén onyo yo, Pak. Kenapa, Mam? Tuh, anggo tuh. ASI cang, Bang. Hah? ASI cang, dingeh sing munyiné. Masih iken. Kija apa, Ci? Aing pang dingeh kuné munyi to. Udah kipekanga soné, Beb. Dingeh, Ci. Semetoné sing mirengang nyanan. Oh gitu. Biar iraga sing ningeh, yang penting semetoné ningehang. Patut cara tradisi di Batur. Biar kita tidak memahami, yang penting semeton di Batur tetap menjaga dan memahami tradisi Batur. Tuh. Minum, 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 minum. Minum. Minum, minum. Inilah panak Sengap. Ponakan Sengap. Ponakan ya. Kok jauh saja? Nak ponakan sing panak. Ponakan. Ponakan tuh. Tuh. Oleh di warna kulit bek no soroh nih tuh. Yén panak Sengap tuh, panak Sengap. Ané mau sabut kuning tuh. Tuh panak jang itu. Oleh di warna kulit bek no ban soroh nih. Soroh iki. Soroh pasak tuh. Iya, bukan jak telu soroh pasak masih tuh. Sengap pasak toh jiwa. Memang iraga jak iya berkeluarga pasak masih ci pasak gel-gel, cang pasak badak, yén iya. Pasak kayu selam. Adi kayu selam. Kulit ni baselam. Nah, iya, iya, motor ini. Adi mana sih? Ah? Adi ngal-ngal memles itu, nah, ada penabuh menggal Cina. Ini sing mesti ngigel besar. Tinggal apa ada penabuh Cina di pragina, engal-engal, ngujang cang tepuk ci, cang nang ngigel sing bisa. Sing bisa ngigel ci. Sing bisa. Patuh. Si kedean dia ibu itu. Ah, sing ngaji. Mi ibu atau kedek montok kan kecerut-kecerut nepuk ciu. Jan. Oh, belum. Boleh tuh. Tuh tinggal si kedean dia ibu. Ah. Yén kéto cewek apa tadané? Ibu tuh. Adi mengkep. Cewek apa adané? Polisi. Polisi, engkén polisi. Polos dan seksi. Apa adané? Polisi. Polisi. Polos dan seksi. Yén ge ané tuh di samping udang putih, di samping kaban putih tuh. Ané majaket selem tuh, ané kisi-kisi, ané mesra putih tuh. Cetok. Itu cetok. Ah. Adi bisa cetok. Cewek montok. Yén ibu ané baju barak tuh, jaket barak tuh, di belakang tekak itu. Ané mengkep tuh. Oh, tuh, nah bébék di alun-alun. Apa artiné? Nyonyo lepek layu-layu. Sing dadi ngomong gitu. Adi sing dadi nak kenyataan. Itu nak lingsir sing dadi kebujang. Orang sing ona bébék di alun-alun. Pelih tuh. Pelih sing dadi raga né madan melecehkan seorang wanita, apapun seorang ibu. Ibu, insan budi utama, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Mari kita sareng sami, kita hormati seorang wanita dan seorang ibu. Wih, mau kotor tuh. Ih, kat uling pidan suba, sejarah mengatakan di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Kéngkén riawat nih. Riawat, riwayat. Coba kéwala bungut sing bisa ngurun riwayat. Tuh bisa. Contoh ke situ gitu. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Di zaman Mahabharata, di zaman Ramayana sudah semua tertera. Di zaman Ramayana, Praiban Déwi Sita kén Rawana, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Ngamuk Sang Anoman ka Alengkapura, benyah Alengkapura. Di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Mari kita hormati wanita-wanita yang ada di Batur ini. Tepuk tangan untuk wanita yang ada di sini. Di Mahabharata. Di Mahabharata. Lalungin Déwi Sita, Déwi Drupadi kén satu Surawa, apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Perang antara saudara yang namanya Perang Bharatayuda, di mana wanita dilecehkan, di sana dunia akan hancur. Saat lalu itu kenapa Déwi Padi tetangga sing kelas kamane? Iya, karena Déwi Drupadi tulungin tekén, ya, Ida Batara Kresna, kéné Déwa Batara Kresna mau, "Wahai nanaku Déwi Drupadi, di mana engkau melihat ketidakadilan, di mana engkau melihat kesengsaraan, sebut namaku tiga kali. Krishna, Krishna, Krishna." Makanya sing telah-telah kainé. Bener. Engkén. Apa karena sing telah-telah kainé? Kenapa? Karena Déwi Drupadi melangan di Jalan Sulawesi. Lengan apa? Lengan kain. Awak ci bebetul. Tumben ci ngaturang ayah mai. Demen ci mai. Demen sajan. Demen. Ané ngranang demené? Mabayah tuh. Eh, iraga mainé ngayah nyén ngorang mabayah. Sing mabayah. Ih, jeneng ci iraga mainé ngaturang ayah. Ritatkala sampun lebar dané Jero Gedé Alita, jadi ci jajang ajak sengap, ajak timpal-timpal ngayah mai. Maksud ci kéngkéné ba Jero Gedé, biin alit. Ané lebar, apa sing dané Jero Gedé Alita. Besik nah, Jero Gedé, Jero Gedé ké, Jero Alit, Jero Alit kén. Ngelah ci kangkung, umah nyawa, umah ci. Pengelah. Ngelah. Ngelah. Tuh, begini ya. Ada umah nyawan kan yang sing ajak nyatu nak mula peseng tadi caro cinya dan ci. Jero Gedé Panjul. Adi bisa sing gedé, raci adan ci Panjul. Basang cang gedé. Dija yén basang nak gedé, sing Panjul adané. Bucit. Keneh cang gedé. Keneh ci gedé kéngkén. Nyak sing lucu, apa sing lucu. Makanya iraga ngaturang ayah mai. Nah, sing kéngkén nyak lucu, nyak sing ah. Ih, yang penting kesempatan raga ngayah, dodot tidak semua pergina man kesempatan ngayah mai ngigel. Nak bong apa penapa ci magambel naé. Magambel cang né. Sing iya magambel penapa ci ngigel. Ngapa, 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 ngapa? Pasing pocol, pasing dingin ci. Keram ci cak onyong. Ngapa, ngapa? Minum, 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 minum. Né baé magambel tuh, nah. Adi titiang minum, sing parah magambel. Sing mulih mah. Mulih, oh. Ujang ya dini minum kan telah dong cangé. Nah, iya. Onden. Ai, bang malu penabuhé magambel mara ci ngigel. Bang suud ya magambel mara ngigel. Bang malu magambel mara ngigel. Apa kena ci ngamblang tuh? As, dia menyalatik. Nak bosut begamel cina ngigel. Aduh, kéné ké. Stroke di mancis lagi gamelan. Baik suud nih. Suud. Dong pesu igel, Bu. Pé sombong, tiga pesu igel. Nak di Batur, nak gumi seni. Dija gumi seni. Dini. Gumi dingin Maradona. Kibas bok-bok tadi lemah. Tumbén ngigel di kulkas, di kulkas mula cuaca paling ekstrim. Bore cang madirta, cang ngejer marang. Ci mai dingin busan ado. Ado kéné dini panitia san. Ten dingin Pak, ten tiang malah ungkap niki gitu. Lemah butuh nih gitu kena. Maksudnya? Busan kan cang ajak ke pos pecalang tuh. Oh. Asuh dingin saja tiang kok Pak, mula dingin mriki tuh. Tiang kok ungkep udah badah butuh nih pecalang gitu kena. Ya nah, ada mula kuat kén dingin do, tapi do nyatuang dingin. Iya. Do nyatuang apa? Tugas raga jani kan memarekan ini di puri. Puri rahasia. Jani. Jani tugas maju-maju ke ulur. Marekan jani di puri nggih. Ngiring pepadegan dané Dua Agung nggih. Saya tangkilin jani lan. Nah, ya. Oh. Tapi adéng-adéng, nggih, nak kéweh ngelah raja buduh-buduhan. Maksud ci? Bin waras, bin buduh, bin tektek, bin belog, gitu mangga madan Gusti Patih Belog. Harus adéng-adéng nih. Anak belog-belog saja. Jadi lan, lan. Jarake, apa yang kalung nyemono raja lu sing awak gumi dingin gini, ha? Siap nak banci malu nak ngitung kau nangkil nih, ci peta kan duri. Ini orang cici tuh, ha? Ci, Bos. Eh, macam-macam, ci. Eh, dong awak ngomong nyén cician ini. Oyong-oyong kan mungkin raja ci awak-awak. Ini. Iya. Ini nak bikin ini raja nih. Ngawag, ngawag, caci, caci, main banci ini cak-cak tuh mesti bawanya nah. Mana nyakcak seloh kalau orang nyen. Ih, awang ci takonin nyén ni takon lu harus sautin. Ya, Ajung. Adi Ajung, raga nyakcak, raga kesne jak dasong rebut. Wih, sakti sih, Nyul. Sakti saja, anak jak dasong, tuh jak dasong nak ke rumah sakit langsung. Wih, hebat sih. Dijane, Bas. Iya, ci jak dasong rebut tuh. Langsung ke rumah sakit. Ngujang. Ngetes, Cang. Sing sekenan ning nyén. Eh, sing nyén nih. Sing kena baca naka ras gelah, eh. Ih, gelah kan sing nawang. Ci ngujang barang megelah. Ci sing dadi ci megelah-gelah aja gelah, siaga cai. Ih, ih. Saya ke kengken mending nyén nih. Adi bisa cici aja gelah-gelah, ci nyén. Gelah nyén. Gelah Raden Bagus Panji Nawang. Ih. Oh, pemain kene tuh. Apa? Di SCTV pidan tuh. Apa tuh? Den Bagus. Raden Bagus nang dia. Tegak bantinnya ada, Bu. Tegak, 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 tegak. Ampura, ampura titiang, Gusti. Titiang jauh-jauh sareng nyaman tiang payul turun jumlah titiang sampun nyantos niki ring ajeng ancak-ancak sari di puri. Sampun pepet kunang jadang penangkilan. Jalan, ayo, ayo, ayo. Yang turun, turun, ayo, turun, ayo, berdua. Oh. Mardani lantas medal sami petenging sound system-e. Tukar mic-e. Mai apa mic-e? Eh, ci aja ngomong, ci. Eh, ci aja cang ngomong, aku tuh ngalih. Ci ngomong lagi. Eh, adi ci mecici aja cang. Tegak, tegak iban ci, Gusti nih, tegak. Eh, Gusti. Oren aden ci. Udah yang mecici aja lah. Ben, ci masih ada aden ngomong aja anak belum tuh. Eh, bangun ci, Mi. Nih. Tadi ci betul mecici aja cang. Betul. Ci, saya tadi mecici aja cang, cang kan tadi mecici aja ci. Tadi mecici aja cang. Cang kan tadi mecici aja ci. Men gelah aja ci. Weh, kene carane belum enggak, enggak, enggak. Lagi mi sana. Hah? Negak, aduh, bengkong saja ini. Maman. Ah, Maman. Paman. Pak Mang. Eh, ini siapa Pak Mang? Paman. Kau udah si bawahnya, no. Paman. Paman. Itu masih Pak De. Ah, tadi Pak De. Yen paman tuh paman, paman carakan. Gak, gak, gak. Gak, gak. Paman apa? Paman, paman carakan lah Purwo. Mengerti cang itu yang tipuan betawang tuh. Paman, itu carakan lah aja dua. Tukar nih, tukar nih, meh, Bang. Belah menteri belok-belokan gini. Artinya, ulur-ulur, ah. Orang cang tukar mi di belakang. Adi mi ini tukar sih. Ada mau nukar, San. Main lagu belakangnya. Eh? Kalian tuh cang di dia, aduh. Nah, ulur-ulur. Belum saja. Negak, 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 negak. Negak? Pangengken boleh negak. Eh, eh, eh. Iya. Wibawan kelah Raden Bagus, bang sing nak sepanjang makejang di jagat Badung. Sing barang ya main. Iya. Pandawa. Eh. Wibawan dane Raden Bagus iraga marakani dari caraku kengken cara cine. Ayo. aduh. Turun, turun, turun. Oh, ayo kita aduh. Heh. Eh, cing, cing. Cing, dia sih mau kemo, eh. Kemo ni tujuh tu, eh. Ulang, ulang. Sat, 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 sat. Agak. Plak. Itu nggak ngerti. Ngerti, sih. Ngerti, ngerti, ulang, ulang. Oh. Eh. Kan betul. Kenapa tekan nih? Mai, mai, mai. Ini kan. Iya. Eh. Ulang, ulang. Napa kéngkén pada misi nggak ulang? Bangun. Napa kéngkén pada misi nggak pada? Banyak makejang kamu wibawan gelahé. Ngerti sih? Ngerti. Oh, malah udah itu nepuk. Ini itu, Bang. Eh, eh, eh. Aduh, kok kijang. Ini itu, Bang, nang masih itu. Benar. Pun, ini record, kan? Cing, cing. Pang sami. Maunya nginaan? Iya, sila yukti. Apa sila yukti? Kayu api. Watang kawingking begini. Ah. Belakang. Duduk. Iring dadi iring yo. Betul, betul. Betul. Nang udah. Eh, ini udah nyalip kan. Belakang sih. Kan barisan, San. Eh. Satu nol. Satu nol. Batis ini mesti mato. Kadi kejengklok gitu. Belakang. Boleh. Bangun, bangun, bangun. Wéh, wéh, wéh. Kecian, Ci, bangun, bangun. Ayo, ayo. Coba ada yang gaé ini nih, aduh, Ci. Ci mula nyajang-nyajang, Ci. Nyajang, Ci. Hah? Jadi ya, kau perang panjang gitu. Oh, ngapain kena saja siap. Ah, ci nggak masalah. Eh, orang semua pada cawe. Eh? Lawan, lawan. Apa oleh sih? Nah, kan mesti alon, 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 alon. Alon, alon, alon. Si batuk itu tidak ada dua. Oh, dia apa ujung tu pakai? Bani ci mati, untung cang itu di saudara. Di zaman keris barahan tu. Wah. Né keris sing ada lén, mapesengan keris Raja Tadah Bang. Cai nawang. Nawang tadah. Tadah. Tadah artin amah, bang artin barah. Né keris amah barah. Keris amah barah, tuh. Bé, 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 amah barah. Eh? Oke. Geng, geng, geng. Kok malu, kok? Kok konan mati, mati, apa permintaan terakhir? Kita ngomong malu, deh. Apa permintaan terakhir di sebelah si mati? Kalau ngematian tiang, Ci. Hah? Permintaan terakhir tiang ngematian tu. Aduh, bang keris di pecalang nih. Nah, keris pecalang. Jemak nyul, jemak nyul. Oh, awas. Oh. Apa kalau orang Ciban ci jadi raja? Oh, satuan bungut ci jadi raja, mara dadi raja, aé ngajung. Wéh, apa uyutang? Minum, minum, malu minum. Istirahat, istirahat. Apa uyutang? Batur gumi tentrem damé udah misi meyekan. Minum, minum, banyak minum. Ada minum kelapa. Kéné apa téh? Sokondén ci mati ci harus maan minum malu. Ah, sokondén ci mati harus maan minum malu. Sing sokondén mati. Minum ci lu. Minum. Kena bungut téh. Nah, out keris itu. Nyén ngelah pajenengan tu jemak ci. Majeneng sing né. Ci sing ngerti yén keris kéné né keris pajenengan sing jeneng dawak. Awak ci betul. Eh, ketuang mangku né. Nah, mangku tiang macam-macam ci. Oh, mangku. Nah, mangku gitu. Mangku yuk. Mangku. Mangku yén. Mangku, mangku panjul. Mangku panjul. Disingkat kunyul. Yén ci? Kungap. Apa? Kungap. Yén ya? Kunyul. Yén ci? Kungap. Yén cang? Kupuk. Yén. Adi gedé raja, eh. Nang ci gedé gigi ci ompong, non. Eh, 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 ini kena situ. Uliang, uliang, duwé anak betara, uliang tu. Buung masih ya. Adi, Bu? Musim baru, keris né kan silih Pak lu. Kejap kan jangan. Si mati kan. Eh, eh, Pak, jangan main sini. Eh. Mati, mati, mati. Tuh. Eh, mau apa? Wéh, wéh, wéh. Eh, eh, kita walu nata. Dia walu nata, Raji. Apa satuan né? Adi walu nata. Apa satuan né? Misi satu apa, Pak Broto, ada adi walu nata. Eh, kita Pak Broto. Ini mana Pak Broto? Ini kan awaké siap. Bani ci maju. Ladies and gentlemen, the performance will go to the Lodge. Arisa, Arvaido, Apandi. Nugraha Pulun Betara Hyang, titiang nunas panugrahan, mangda kerisé punika bat. Ya! Cuing pet. Bat, ceritané, Bat. Oké, Mas. Ceritané, Bat. Bat. Jangan, jangan, Mas. Angon nyoblos. Eh, ngundang Pak Jokowi itu, Pak. Angon nyoblos. Sing dadi macem-macem. Masak, Mas. Coba. Ulu-ulu, ngaku ulu-ulu. Bang demen gini. Sekan, Bang, coba, Cang. Yén saja Cina ngangkat pé 100 kali ini, Juang. Oke, Bro. Sing 100, uang aso nih. Di tengah kan mesti ben. Ini bener-bener aso. Saja kita angkat. Boy, eh. Boy. Nah, ceritané, Pak. Oh, ceritané. Loren nggak pesangsing, mesti ngadung di belakang. Ulu, ulu, Nina, ulu, ulu. Sing isi orang, ulu, ulu. Itu mau apa? Eh, sing kanggo, sing. Ida dané niki ring jagat Batur, wénten kadén titiang mondol pragina sami niki, settingan kadéna sekan sira kayun. Nyén ngidang, nyén ngidang. Ah, ngoyong malu. Sira koné kayun, wénten Pak Kayun riki. Eh, nyén nyak itu anu. Nyén ngidang ngincing né man pis 100. Khusus sané ten mundang mriki. Ah. Batman. Kemon Batman. Batman kemon ke Batman. Jangan panggil saya anak kecil. Sebut nama saya tiga kali. Namanya, oyong, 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 namanya, oyong, oyong, sabar, sabar. Adané sira? Madé Aska Kayana. Madé Aska Kayana. Dija man mecukur nih. Bapakné nyukurang. Oh. Eh, dija man baju Batman. Bapaké masih meliang? Nyén meliang? Méméké. Ibuké. Ibuké. Man dija bapaké, ja ibuké. Pekaké bareng mai. Dadongé bareng mai. Nu ngelah pekak. Kelas kuda, Bu, Aska? Kelas telu. SMP. SMA. Kelas 2 SD. Kelas, ya, di SD, Bu, belajar matematika. Satu tambah satu kuda? Dua tambah dua? Empat tambah empat? Delapan tambah delapan? Duh, ini suka-suka banget. Yén pipis 50 nih, belanjang duang asa, isi pipisé. Anggon hadiah nih, isi. Cuman hadiah 50. Yén né belanjang duang asa, kuda nu? 30. Lebih. Ini aja masalahnya, didengkik-dengkik. Ini dengkik-dengkik, nak. Iya, kuda 30. Iya. Iya, semangat, nang. Ini isi, isi. Kuda nu? 30, 30 belanjang bin duang asa, kuda nu? 10, 10 belanjang bin 10. Kuda? Lah. Lah, nah, buat lah, kuda aman. Karena pis 50 itu buat lah, jadi ada tantangan. Bisa ngigel. Masa sing bisa? Pak, magending bisa. Nah, magending sing. Apa hobi? Oh, mancing hobi ini. Kéné, kéné, kéné. Oh, karena batur, batur mancing. Tapi perlu masih melestarikan seni budaya. Dot pis 50 atau 50 apa 100? Apa 100? 100. Oke, tepuk tangan, tepuk semangat. Yén saja luung igelané sesuai igelané, sesuai semangat. Belajar. 100 apa 50? 50 lagi orang pasti bes liu ini. Nah, sabar malu jero seret. Mangkin tantang dia belajar ngigel, tangan ngejer. Kedua, nah, jangan ngambel, jangan ngambel, ya. Oh, iya. Ciri-ciri ini ngigel apa nih? Rando. Lulu, lulu. Rando. Oh. Ya, ngigel rando aja. Ya, oke. Gamelan rando, gamelan rando. Yuk, tangan ngejer. Oh, sabar, sabar. Bang ucap malu mara kéné. Anu cara Pinocchio kéné. Apa Batman? Wah, bisa belum saut, Bang. Yuk. Ayo, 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 ayo. Engkén coba. Coba. Oh, nak gelem tuh. Di, nah, iya di Batur meluk itu rangda, ya. Kéngkén tukang rangda, kedinginan nih loh. Kedinginan nih loh. Ayo, semangat, rangda. Ayo, angkat. Cuk. Angkat. Cepat, cepat. Iya. Weh. Weh, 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 cepat. Cepat. Wah. Cepat, cepat. Dia malu sih. Bisa ya? Nah, ngujang-ngujangan. Sing lagaé, Cio. Jangan, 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 jangan. Sabar, sabar. Sing gitu, sing. Kan bebanget contoh, banyul, kapuk, sengap, acting banget, ngerti sih. Ngerti? Oh, paman pis 100, paman pis 100. Ulang, ulang. Asalnya ngorang baat minjem man pis 100 misi, dadi ngebuk bungut ieu nih, Pak. Ah, bahasa Rangda benar, bahasa Rangda benar. Iya. Iya. Weh. Dah jemaka. Bang, bang, udah sing jemak. Ulung-ulung nih, ulung-ulung. Weh, kéné, kéné, weh. Oh, tapi ulung-ulung, nah. Ah, Paman Batman, binyep, jemak ke resto, ancit-ancitan, angkuk-angkukan, anggap do bat. Ngaji, yén sing ngerti, gelah hubungan nyawa gimana? Coba sep-sep. Yén ngoréh ané soléh-soléh, ngerti? Ayo, coba. Ayo, tepuk, once again, tepuk tangan. Semangat generasi seniman Batur. Ayo, ayo. Yén manusa biasa, manusa. Lo mesti gitu. Busané kena. Ada rangda pungsané ngenah. Muni. Hitungan tiga, nyerah yén sing nyidang. Satu, dua, tiga, nyerah. Adi nyerah, jemak, jemak. Oke, permainan ditutup. Ula-ula, ya wé ula-ula. Permainan ditutup. Men hadiah naik. Sing maan karena sing nyidang angkat. Eh, dadi raja. Ngelah Gusti, Gusti Gungan nyawan cuma. Tenang, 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 saudara-saudara. Jangan percaya sama dia. Dia sudah jadi pemimpin berbohong. Saya biar gagal tetap punya. Sini, sini, sini. Eh, ini, ini, ini dikasih uang. Dikasih uang ini biar gagal. Terima kasih, Pak Sangap, Wakil Bupati Gagal. Jadi ingat Bempok untuk selanjutnya. Mudah-mudahan Pak Sangap 2029 terpilih. Jadi pengasih gitu. Cuma nggak masalah. Oke, bukan masalah bisa atau tidaknya, tetapi mau melestarikan seni budaya. Ya. Jadi sampun nyaksiang, oh, bisa ngigel sing bisa. Ternyata setelah tampil bisa. Eh, Bempok, Bempok. Yén bang pé 100, minyak bapak apa ibu, Bang? Bapak kuda, Bang? Ibu kuda, Bang? Men siapa apa? Bapak bang 50, ibu bang 50. Do adané nak hormat, nak cenik bakti sih. Iya, iya, ada, iya, ada. Siapa namanya? Paman Batman. Hah? Madé Aska Kayana. Madé bayar dulu. Manpit, Bin, manpit. Perlu tambahan 20.000. Péh, duang dasa. Dia nyaka duang asa pakaian ngerenep, gelungan maplatu duang asa. Ya, apa sih? Tadi sih. Nah, selamat Kris lu. Ya, bang duang asa. Ya, terima pesan duang asa. Eh, keris asli nih. Eh, oyong ni banci nak dengan keris. Boh. Coba, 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 duang asa. Salam. Ah, salam, salam. Iya, tepuk tangan malih pisan. Ah, dé, dé. Ah, iya mati, kan lu kelas 2 SD. Do ngaba pis liu, duang asané di ngaba, bén 100-né beli, Bang. Oh, sih, nah, nah, nah. Durung puput bebaosan, kalunga kija bosné jani. Adi onyang banget urusan tuh. Jaget. Singgung. Pamekasné gelah ngelah semaya. Semayan. Wénten semayané. Kapining I Diah Ayu. Semayané sapunapi? Pang ketemu jadi itu di jagat Batur. Pang nyidang ketemu di jagat Batur. Sinambi nak wénten yadnya di Batur. Lantas sepisan mrika lunga. Benar. Nyén nawang metemu semara rika, berjodoh usan yadnya. Batur Kintamani, Kintamani, Kintamani. Nah, coba lén sing lén. Marga titiang ngiring. Awak gajah itu adéng-adéng majalan, eh. Oh, cara adéng. Wah.